Reverend Moderator, ki ex-moderator jong kap Synod, ki pastor, ki propastor, ki nongkit kam, ki khot ki delegate jong ka Synod, ki fraternal delegates na ka PCI unit ki beper. Ya ki nong mi khmat badon buram ka jongi ki MDC MLA ka jongi. Badya pi baro upailang bala suspa jong utrai. Nga khot nga wer ya pi ka daga jan biet. Bangin aingu ya utrai. Bala aingi ya kamet ka bakod ka bakia. Baga jimut ki jing perkhat ki basmat. Banja be sekadi ke Jingiaseng, hakani ke sengi ke Jingiaseng Synod ke baar pun rio jong ke Bhoi Presbyterian Synod. Ngai kublai ru yupi baro ke bedon hangdi hak kerteng ke batiang tam ke bedon bortam ke jong trai jong hi Yesus Kristus. Bangai kublai kerpang ya ki pastor ki badon hang ni. Ki don nakas Synod sep ngi ke jongi. Ki don hak ki Synod ki badon hang ni. Bar ya pi ki temen besan hapo jong ke Synod. Bat ki basaba jong ke Synod. Baga jing don rengkat ke jong pi. Kalong ke jing ke ku da ke benta jongi. Ku boleh sibon no mek mat badon buram ke jongi. Nado ki MDC MLA ke jongi. Bangi kum kinong song silong jong ka Meghalaya ka state ka jong. Isngaw bang yo I ka dur ka jong pi. Aba pi side na ka banta jong I. Ya ka issue ya ka yap ka im ka jong I. Ba ya ka progress jong ka im lang salang. Ba pi side na ka banta jong I. Na ka banta ki issue ki ba pher. Bang sai ong kum ni. Hajing perkat berit ke jonga. Bagi ki babuon nang ne ka Jingiaseng kam tam bapi ki samla jong ka Synod. Ki babuon ka ade ki well qualified person. Men and women, young boys and girls, you are well qualified academically. Pangi ayu yoble. Bau blei ra ai ka jirka ku ka jaj beru ka berit. Tapi pej ka map jong ka perthei haka kamra pule kot jonga kadon ka map jong ka kasi jantia kadon ka northeast India kadon ka map kri India kadon ka map jong ka world map bahap kre ban kren haka Jingiaseng ama kre ban kren haka seminar ka jongi hapo ka jela bat sabar ka bangal olad ban lej Parang sengaw serong ban jeng. Bangala ban communicate sigibrio. Mde de ka national language. Kamde de ka regional language. Kamde de ka local dialect. Dake in global language. Ganget pibaro hang di kisamla. Pisngaw tu ka medium of instruction hamakalaya kamtam yagi ki khasi ki nyautrep ki panar ka English medium ka way pa ka way ka kantin pareng tada ka English concept ka English word ka don ka history jongka page hak Oxford Dictionary page haka Cambridge Dictionary. Hatra jong ka wepa ka ketin. Pareng. Lada kila asyim na ka ketin Latin ki to L po bracket. Kamul ka source jong ka. Ka concept jong ka. Kadai na siya wepat. Agi di kisingi kalbangan ang pangkre na do. Baka balang hangdeleng bay Reverend H.L. Mercy. Ngai buram ya ka balang ka balang bay pastor. Ba ila ibit
ban penyeng yenga pedeng jongpi hakade keno phaisi I pastor ne moderator bi jongi ya thu bangdei unong hikai jongi pastor lajar new pesan ka sapu Islam ke service jonga kade kam dong hikai pastor na kata Gadew lada dia mengaslam pastor makin dong hikai lada ka dia sau pusan milik don kebel lada sikenta ha college level postgraduate level sikenta dam don batit beje dong hikai ujian sa ha platform namal pastor hang ni don beje lada dia banga slam kada ka kuat jonga don boyo I singa bha pajot yaka bangan tip ba pai ba ki khna school ba hikai mangal hakani ka jan mit kila thaj ya ka jibun ktien uta o pastor boyo thok khana karpa di pastor banle ekata bat ki pai ba ngayo I kat se bale Jingiaseng la ya thok khana nong ya thok khana arkan taro song la ka song khuble yupi kinong wan Jingiaseng ba ye ka jongi kad banganang perkhat ke ka bantan da ka ktin ka joble ban ya thu khana pedeng jong phi ha ka ka por nhiều tli ki kentien ki wan shat ha ka jumut ka jonga ka ban kong na kini khalong ka bor san jingmot Kabaan, kekentin kebaong, kabor sain perkat. Kabalai, kade kabor sain dur. Kawai pat kabor muddur. Kawai pat kabor thau dur. Kawai kadang kabor thau kam. Bar kaban jauh. Kabor trekam. Ki sociologist, ki anthropologist, ki philosopher, ki moralist, ki ong kini ki kentien, habalum lang iki baro, kepenyeng ya kadur jong pi bat donga, hakanu kanu kedong jong kapurtai, hakanu kanu kejaj beriu, kebau beu labu akan keselakan do la sandur ya ke jengim ke jongin da kata ke we per kebala lum lang ke dik hinjau teli ki ong ya ka culture ngaken li na kinong hikai ki bahikai ya ke sociology anthropology ong yiki hakaktin khasi kemod ayu ko ta culture don ki baong kadustur kariti kata kade tangi we bunta kadustur kriti kade tang ka legal aspect jong ka culture ka kam ain jong ka na kadustur kami kariti ka baong ka constitution na ka bangi long dah kebangi keren, gi mudur, gi sandur, gi trekam, maka tak kadai kekentin ke bukan tup lang, ya kita barok. Nak kata Gadew kriu start, habang yolar, bagi kedua iki profesor, hapo ke university jongi ke Central University, baraka por bagi interview yang ke viva, ke hab defend, ya ke bangat hok manga. Don ki baong ke culture kasi kamde kabantip ki beriu ya ka. Ngaong ya kita kibat interview ya ngaong. I am the right person and the authority upon my culture. Whether you accept or you approve my thesis, I am the authority what I have written
I've defended that one. I've the authority. You are the secondary. On way, but interview, Sir, your thesis have been approved. You will be conferred a degree next convocation. Oh, sir, I will not attend the convocation because I'm a pastor. The culture kadon atli ki pentajong ka. Kawai ke bangila bani I lagi santli ki kardop jong ka jintip jong ka jikim jong. Ki sense organs ka jong. Bagi ki rung sekali ke cepo jong I. Reka don ke bentak ber cepo jong I. Baka taki ong ya ka ke bemla ban jo I. Baka taka dia ka spiritual aspect, ka non-material aspect, jong ka culture, jong pi bat jonga, ku balong lem ki wei ki beriu, ke babun, ka population ke jong in, ka ktien ke jong oblei ka ong. Kam ke apostol ke long ke bakat niau, ke dekat ke bakat pun niau ka ong. Ba oblei, nadu banang kentong ke perthai. Omi no ya kanu kejaj benriu. La ka read fight majority or minority, there's no partiality ya ke jing ai ke jong blai ken bu ki bon ki ret ki bon breu. Lo ai ka wei ke jing sija. Bakata ka de ka culture ka bapani thu ye pi bat yana. Baka de ka culture ka de ka ba ya ai baka ba siam keliang. Mano bala ban bodur. Hakasnem kat praspa sau puwe. How ke East India Company asora. Kayo iyo Thomas Jones na riwes. Yung kasep company young Thomas Jones. It is better for you to go back to England than to teach these peoples in this place. It is better for you to teach these monkeys on those trees. They are more intelligent than the local people here at Chera Punji. Sakini kitain jongi hakasnem kat paspa asau puai. Ke personality ke jong pi jonga. Ke long renjang khamat jong ka perthai bala baju I lagi. Baki MLA badon buram jongi, ki MP badon buram ke jongi, ke la banja sai shadow parliament. Pastor biam pam syong ila ban kenma ya ke debate ke jongi hapa hostel Serampur College. Bagi kop yau Kerala, ki kop yau Bengali. Nabat G.P.L, udah deputy speaker, jong ke parlimen hadiri. Biong pastor pamsyong Kerala ke Bengali, the deputy speaker of the parliament is not a Bengali. It's not a Kerala. It's a Kasi. Kata kadi ke culture jongi. Ang uriu start jaka ke ri jaka jai beriu jongi. Baro beriu bastad. Adam plika ladi kumnu ke undang ban ai ke sentur joko. Ayu yau blai nakabenta ke balang Kristan. Pet ke history jong ke education akan ke jai beriu ke jongi. Kamla ade ke balang ke missionary bayi ke jongi. Wan ka balang Presbyterian kala sarai ki grassroots lower primary school. Wan ka Catholic mission hari kasi janti ki build up upper primary college. Pangilang kumni ke pangilang. Ka digatrelang ki Christian missionary. Pangilang kumni
kemangilang. Ladawan kano kajing sawana sharom shaneng hagri kisngi mentagam. Your culture has been invaded. We shall reinvent it. Because your culture has been diluted by the other culture. Di pediang ya kata. Laban pediang bagai ke jingkerku ke bau bleu la ayangi. Kadasa kewe pakabar kaong. Your culture has been invaded. Diluted. We'll purify it. We'll invent it. So that you will be able to walk together with the mainstream culture in our beloved country. Para bangit bat barok ke baydon hangni. Kakubor ke bangadon baya slok ye phi hakada kajaan bet. La ban siem na ke kitab kisiem nongkong kisiem khat khandai haduk khat pra. Tongin sha skor ye kada ketien ke jong blai. Hang ta ularung Sapok krem bat sakmit hang ta. Kensan utrai Ukren hau Elijah mele ayu hang ni. Ujubab atrai blay badon bor barok. Galasya kriya me borobor. Tang ya me hi. Neki pai Israel kelapan ken ya ke jutang jong me. Kelapan perai ke duan jong me. Bat penyap ya barok kino itu lepa jong me. De tang banga badang sa. Bat kila persyang ban penyap ya ngaru. Utra loong hu mi syabar. Bat jeng hakmat jonga halorulum. Adin kata utrai. Ula yaj hang tau belapa ikal air bajur. Kalakat arliang ikilum. Bat pen kanyu yaw ki mau siang. Neutra yum sum don hakal air. Kal air ke sange ban be. Badang talak hiu jumai. Neutra sum don hau jumai. Adin jumai lawan ke ding. Neutra sum don hakal ding. Badin ke ding lawan ke sur ke basawa jem jai. Hakba Elijah lios ngawika utap bila kakmat dak berendi bau lek ban jeng kakmat kata ke krem kasur kala kren o Elijah mele ayu hangde ujubab atrai badon bor baro gasyakri barbor yeme tang yamehi lagi pai Israel kelapan ken ya kejutang bat me. Kelapan perai keduan jong me. Penyap ya barok kino itu lepa jong me. De tang mga badangsa. Bagilah persyang ban penyap yang ngaru. Utra loong lek pai no syakari klau kebahagiaan Damaskus. Wanang taru rong syapok. Bahkan nongba bat pensle yo hasel. Ko musim ke Syria. Van slay au Jehu ukon unim shi ke musim ke Israel. Usyapat na Abel mehola. Balong nong yutu lepa hadin jong be. Uno banang lai iem na gading sya penyap hau Asel. Un sya penyap hau Jehu. Padu ta balai iem lau Jehu. Nek sya penyap hau Jehu. Un sya penyap hau Elisha. Penban ngan pensa hanyau haja ki beriu Israel. Kita kebayai ne hanga bagi bemsem ladem yau bal le do yau boleh thau jong o. Ublen kerkhoji naga bopule bat syak skor ya kena ketien ke jong o. Kena ke benta ke bangla pule. Kena ke jingetu ya ke jingkela ke transition period ha ke jait benriu Israel.
Kan mau ke history jongki, balik ke culture ke jongki. Aga culture ke balaong ni. Laban seng nong rim ke culture, halor ke artli ki. Laban seng nong rim ke hakalot jong ke jing Laban seng nong rim ke haka jingshun. Kini artli lada ja kewe bandon. Bakini kini yele banjab kewe pan. Kajait benriu Israel kabangila pediang yaka jingit kepalawan ras pedeng jongi. Barkani ke history ke culture ke badon ke Bible kalau ongki para nong India kalau invasion ke besok hebat ke cultural invasion. Nak kata dah pangirwai kim sengau tho kasur jing ni kasur jing syun. Nabala don lepa hati kata ke jingmut ban ong kababha kamla ban wan like to na ke culture jong. Ni kela nong syun no. Mla ban like haka nu ke culture. Don artli ki bor ke bamla ban like jeki. Kesan hima sima baka sensyari. Baka bubut kawai pa ka bor. Haka wai pa kawai ka culture. Haka wai pa kawai ka community. Haka wai pa kawai ka society. Ka bor jong kaniam. Kini artli ya king baka belong ka culture teng I ka baka klaim. Teng I ke baka telot no. Baki ni lada ki yele persya kini artli ki bo. San hima ke bo san hima sima baka sensyari. Laka ni ke niam ke yele persya yang ta. Laki yang bara lamayong baro artli. Jad ke jad beriau. Don tang artli ki sistem ke ba penyanyi ke culture. Kawai ke baki ong ke sensyar ke mani paibat. Ke parlimen ke demokrasi. Haka demokrasi ke don arja ke demokrasi. Haka wai pa ke culture ke di balong kumta. Ke don ke presidential demokrasi. Ke don ke parliamentary demokrasi. Kini ke boh. Kadon kini ki bohar. Lada kejat benriu. Lada ki imlang saklang kejit bandong. Ngen sensyar, mangi, yangi, ngen penikul bohar tangguai beriu. Mensua kelak lek ya kata. Haka dur jok kejing sensar siim. Pijum mudur. Balai mo kesorkar bilan kebaai independence kamle ya kesan hima sima kumhabilan kesensyari mereka ai yang ke parliamentary democracy lada ke fail ke government ke kesensyar ya ke state ya ke ri don presiden supreme power. Ri ai ngu yau blai. Bau ai ngi ini nomi khmat badon buram ke jongi ila jiet jiki. Bat ki yeng de ka benta jongi. Ai ngu baki nong yalam jongi ki Kristan kim jupep Jingiaseng. Kublai sibon je pi kinong yalam kim nomi khmat badon buram jongi. Ba pin yo I yo sneu sur jing ruai jongi ke ek mangi kwa. Ke jitu kana jongi ke ek jing don kam ke jongi. Ba ke ni ke benta ke mangala pule. Ke ke tak ju ke bangimat menta. Tak ri ke jongi. Ke ji yakni. Ngalayap u David kiu Solomon.
khôn cho cái sân sar cái sai hima sima cái sân sari cái dòng David cái long cung tu Panja dia hima trong ô cung tu khôn trong ô sân sar Salaman cái don cái jing bakala thằng tu khi pai ba cái bas ngưu si cái long cái sedang na cái ying sim hi ban pentlot ya cái society ya cái Jewish community lalaki cái pai ba hang ni ki para bangai mi cái jing kat kajai bunriu Israel Arlian Shipau jai la yalam da weu khun artli ki jai yalam da weu pa haga ju ke yin sim haga ju ke system ka pangkat no Arlian haga ni ka por ka jilang a jong upai lang Israel haga ta ka por ka bamla Kasansar ka kadar, kasahima sima, karakulmar na dong sadong, namar ka don ka jingle ka babakla haying sim. Ublay, tapi pulih ka Bible ka yato ko. Bagi advisor dong ka sim hakit ka por, kidai ki riuniam. Compare. Namar hakit ko po. Kamde ke parliamentary democracy. Kamde ru ke presidential democracy. Kade ke theocratic system. Kabor ka long tang hawe blay jong yo. La kade ke culture ka bakiseng la seng de emka ka nong rim bom jukut ka balong ka jigi. Ne kata ka nong rim ka ong ka jingsun. Kami ka Jingiaseng hakikun jong usiem Salaman. Ublay yo iya ka jinglang a jo ke pai ba. Para bangay bait hagari ka bait jong i baro ngado bende lalu ka Jingiaseng ka banengkong ka jingut ka jing nam jo ke nong song sedong. Am skill to so ya kata ka siu kajana. Setangkat nu pil apeng kre para bangek bahari lum kasi jantia kajongi. Kam slem lada ka bekala ka pertai jongi. Thiek kombajia hakanek bapule kane kitab. Kadon kani ka Jingiaseng. Bat ka jeng i kala do no ka pule ka siti ka pule ka jeng tho jong upol sa Timothy wa ha ki ski ki bakhat do ka jingele ka long na po para kasi ginjale ni subanaba balay na ka sign jing perkhat kesan jimot. Kamde isu dah kewat usum. Nama kejile jongi benda. Kamde ya kadok berkesnam. Kibor bekerja mensiang. Kamde isu ketu kepuah berniara await rasum. Dah ke prinsipal, dah ke policy, dah ke program di beper. Blay pun mi yau Elijah, prophet. Banjeng hakata kasau kasian jong kejai benriu musngeu thok syo. Sipau jai kilong ngi matangin kladno bagin sejari yelede. Jai kilong. Intong lau jong siem. Bodoh kata kena kepor bagi Israel kaya kedua. Kamla ada yang kena kepor bagi kedua bagi mentah.
mi u prophet. Ong kilet shaw si Ahab baga Jezebel haga kapor. Ong yaki na makapop kalaman dubon aga hima jog sipaw jaj. Ngan wanra yaka nem sniu anam don slap lai snem kanti. Tong itu wai bau play aga jing lam wir kasan hima sima kasan syari yo play wong ko kipai ba ajong kene ka sinod ka jongi ka jai bereu yo trep. Ngan wanra ya kan dem sliu hakamariang. Andam don slap. Kinong rep ki bai ka jong hi nem step la ala tresitom. Ra sha yo Shak not ben, nak di middlemen, middle women hayo. Kata kadi kapor ke bang iem. Mi o Elijah, prophet. Kidon arjat ki prophet. Kidon arjat kinong jalap. O prophet Elijah, o bleu khaju ong, pek Elijah, pek kasansyar, kay say hima sima, pek kasansyari, pek kamanebelay kibriw kalong kumno. Analay sekalet keleng. Bapinyo i dalam jong kikmat. Kay kadur, jong kajing manebelay, jong kajai beriw jong. Kabangala jit kerpang jaka. Bakal long ka syarak ya ki wepan. Bakal long ka melu dak ka bentak ki wepan. Dia ayu. Yo i u Elijah wang pleng. Kadai ka wang play. Kala hiar. Haka kerdan jong ki wei pa kejing pelong ke jong play. Kadon kadur kejing long riu play. Elijah yai keleng ong play o. Elijah lek kejing mana play kelong kumno. Ong Elijah dur te kadur riu play. Ndai ki kampate ong Elijah. Sangsat ya kejat benriu nyau trep kasih penar ke jongi. Ada boleh yo i kumta ya pi bat jaga. Ukhat yau Elijah ban bi. Ban analyze le research. Dan ayu ke besyampen. Nado kesan hima sima kesan syari kejing pada belai. Ong Elijah kamlong shu try let shaw sim Ahab barka Jezebel ke tengah jungku kabamdai kejat ke kenja jome penkela bemut jaka let reaction ke jong sim kalong bamla pediang kila pengkrek ki para bengej pe kum kejat benriau. Ya ka bakum kata kapor. Kejirwai na diang samuan ngayo osyo ki samla dong. Kasur do jingkermen. Kat syababai. Kajing i ki babun kalaman kriat. Kat banda kuwe pat kaliang kalong kuwe. Kadai ka dustur keriti. Kapa pelong kumta. Kadai ka dustur keriti kabaki jiu kila kelep do. Men i yau try ublay jongbe. Baleu ong me kadai ka culture.
ngin ong ya ka de ko khobot ban ong kum de phiền yêu blei trai jong phi da ka do no jong phi da ka jing smell jong phi phiền yêu da ka men sim jong phi ka ba connect na ka ba yo ka bam yo I se ka ba yo I da ka jing mut jong phi da ka san jing mut jong phi ba da ka bor jong phi baro ba I yo parmanan jong phi hom bayar de ngamudur hang de ka de kanong rim bag say culture jong phi ei paramarjan udah ujiu para begit nada bangi ki kon jong ka balang ngin ya ong ki kristan ki I chang ka jingit sate ya ki hak dustur riti ki khasi ki penar ki nyau trep jongi ki ong nyau kor la kala jong buram ya ka jong ki wei ba phin tiep ki nu ki kur jong phi ba phin tiep ki nu ki kha jong phi ba nam song sang ka yin ka sem yo mi than rei ka long yin ka long sem yo wan ka long jot ka long pe hai ye buram ya ka yin ka sem buram ya ka jong ki wei hare yau parajai yau kor yu ko ba pin yau kor le de ka don ne em kata ha ka jai brio ka jing ha ka jiu kata ka por ka don sho u jiu u yale parajiu shipo jaj ya ki khat ar jaj oh blai unam sha ka jai brio jing ba kan dia ko ta la darang don ke baduai san phongot men penjot atrai ya kanin debe wong trai em yo jona ladon ke baduai sispa ngot pen penyap ai kanong ba jeru nebe ong trai em ki jiu hakata ka por ang benih ka jigat ho ya ka history culture jagi jiu lawat yau nong tho la pa ong yu anti national la ong yu Elijah la pangat yu haka ba haka an jong ka ma haka ta ka por wat yu ong ka de ka jiu tho khana ha pet no sha tu chasarepta ya kendo ya kentei ke bawat preu ban siat itu jing bam stang menta nyap no ukun jo ka baka ong Elijah ya la mingasi jopi u preu unam kon utu preu unam kon kaum peniang kanam kot sho ko kentei bakale kom ta peniang dulu Lais nem kala da kot nakaway ka jaka siway jaka nasarepta le poje Berseba na Berseba le Shaulom horep kot kalais nem kata ka jing pet wer antinas ueli jaw de nong ya le persha ba Ukraine de ka disha wat ju ban Punjab no dagi ai ke babun jat jong kata ke pos e mahap betu ke beran tamlah de ke puar bagi im kum tangi ru kot kalais nem ong ublai Elijah kala kut kata ke puar lais nem leye kendo ya ahab baka Jezebel buang Elijah kebamla long tu try ban le kata hajar inong itu lapa kibahan lain sekejap ke jingle haba ki kren persya ya ki principle ki policy
Yaki program jong Ahab baka Jezebel. Sa satang mga wong Elijah. Let Elijah wong play. Kadai kabor kabak lantam let kadyalam yabe. Ulai. Uya kendu kum tu ya tu wai orang ba. Jong ke Jingiaseng waburi sispa buat ki prophet. Wajai ki. Habari bari. Hakawe ke krem, hakawe ke jekasan pau, hakawe san pau. Uya kendu shwa yauta. Ko ili jawong usim wat ye pi. Pi kwa I kendu yu kum no. Long se ban le. Ong utrai long. Kabor ke supreme power. The highest authority. The blame. Ong late. Late. Daga jis yo read ke jong be. But late rak daga white usum. Daga jabing ke jong be. Daga bor perkat ke jong be. Late syatai. Bargan berstart mengaya be. Banya argu haga ying kaseri. Try jisu ong. Wat kuslai haba pilet banya kendo yang kabor jong sim jong kejing dom. Let aga kerteng jonga. Katu kekot ain jong pi ke bapila apule berok sekata I sedih. Let dan bu mengai kentir. Ban keren mabe. Na du Moses ngalale ikata. Bentarungan le ye keju. Tang ba men long ba klein bot beslur ong trayo ya Joshua. Ulet u Elijah. Bat hang ta le kendo. Ong Elijah yo Ahab ong ya kitu kelengdo jong u bal. Saus pa lai pogot ra shalor ulum Karmel. Lais pa angut kitu kilang do jong ka astera kiblay karep karyang kaman roy ha ka population ra iki setay kita barot ra iki setay ulum bangyati banyak tenju ublay jong lu bakraw kabor jong hikan mau kila lech setay. Bat hang ni ay le kumto. Ong Elijah to dule swama pila ot yang kenya berokot. Ban habu slap le swama pi. Ula keren ben Elijah kitu kelengdo. Da ot da ya bio ble jo pi dang tia sengi. Dang de pamja dang tau tia sengi no ble. Duai. Dan kebeneng kesyai kedar-kedar. Dan jingdom keban panong bagai lewu uslap unwano dan syai keperti itu. Ong Elijah ketika boh kepor jong apa. Ti karai. Te lai pipa san pipa te syuk dekat Uduai Elijah. Blay try kenrat. Unong bu unong tau. Unong pelong yaki baro. Unong bu benrio. Akan keslakan daw. Meo I ya kasau kesian. Galang kepisa jong kejat benrio. Laba kesansar. Kasahima sima. Kesansari kalapot tertrai. Duai be. Isn ya kejat beriu ko jong. Lapak tin. Ko Elijah kele ong yo Ahab. Bom lay pai no sa Jingiaseng bau slap unwano sibit dan miet yo yap ler ha lenti ha kulai jong.
Janbit pipin mau kutu ke ega bajia. Bar Elijah umnut seban pet ong yo sekri o. Pet me u artatie. Hakmat jo kene lat. Kene ke bor ke bai, kene ke tut sta ban telep lut. Elijah u prophet u artatie. Ong yo sekri. Ong sekri la donti itedem melu malau. Kilai pet biang o kelang he nang he. Beriem. Jezebel bahasa. Habora job kum ta ong ke story yang ke culture yang ke jiu krong ke berselur. Ong Elijah simpen yap no kini baro saus pak lai pom. Palai spa. Penyap no kira ke bailam. Wahai ke kubar na ying siem. Jingkular. Marjong bleibar. Blei Asyira. Wahab. Mat ke Jezebel. Naragam la ban penyap yame. Kebame penyap ya kini. Kelengdo ke jonga. Ngan sepekai yame. Ke bajia yu beli. Pet. Sarepta. Berseba. Jatuh. Hadu bupoy. Haga krem. Hulum horem. Ri angta. Baryo sngau na sebar. Blay ong kenmau sisin ong yu. Oh Elijah. Mele ayu hang ni. Rabengit ngambundur hakan dikasau kasian hakan ka ri ke bei ke jongi kom ke jait beriu ke berit pai isngau sekei ke banjia ya ke seksi dulu ke jongi ke banjia ya ke si UCC kita apa ro kiwan lut kiwan nang di rit mesin mi lang tu ong blay yo mele ayu hang ni ngibaro nadu kinong mi kmad badon buram adu kisada kisnong kinong yalam balang mentagi jadi bed jadi kecuk kebayan bed ak bo Elijah amla ade makapor mangisong sir akan kapor Jezebel kapor bor sipai kidon, bor bisa kidon, bor beriu kidon, lenggah bisa, bilang kebolong Elijah, paranom serai baru kebadon hangik teben besan ke pastor, go Elijah ke jauh terai, idon hapok krem ubleu yo i. Piu pai ba abadon hang ni ba ke bayos ngau ya kene kumar. Idon hakrem Elijah. Upli mdon jimba msyu. Teng apram dan syu. Ong blai bam. Jing lek jong me kadang cengai balat. Ulek yo bar ulek no. Dan kepor ke bapen yo asngau kani ke ai kanam trekam hakitau ke jaka ke bakum ke jongi kata kamla bane Islam ngilapun krek ne em yang ngilong kum u Elijah ababan ke sing ngim pun krek ilade para nom serai ngilapun krek ne em yo pai ba jong ka balang hakade keri ke jongi ban ong lada dia kat bojia kajinget kejongi kede banjeng hakabakum kede kapor menta tekum Elijah mi na katu ka krem na baki an ki kanon ki ong bam di wat kuslai rong sakawai ka krem pare na jia ka bakam krau ki para bagi
Ka jingge ke donga jong pi kan kersan ne em lagi ha persya jong kata ka bakam kerau. Elijah ha kata ka krem ka baar. Bleu ai ka dak yu. Yo smeu ya ka eryo khamad jong ka krem ka balabe. Yo i nang tai kita kilum kilakat ki mau siang kilakat kilat telun. Dalah jem eryong. Wang pleng ublei don hang tu. Balami sa kawai ke jingjia. Hadin jong kal Ki sau jumai. La kanyu. La sngeu ban telep ke tu ke krem yu ung tau po. U kanyu tot. Jumai ulah jem. Pleng ublei don. Para bengit. Kadu. Mi sakading. Kini baro kading kadei ke papenjon. Ke jingtung ke jidam. Don ke bala banyale bat kading. Mlong bala banyale baut jumai. Mla banyale barkal habakiwan ki penjat ki penperano. Pila kre para bengit. Weri jati mad pen kre. Nakadakadaw siap ting buri apa krem. Agabakum kata kapor. Kasur kebejem jai-jai. Nehemaya. Medon. Mele ayu hangni. Kum kejait benriu. Kamta magi kinong yalam haka imbang salan. Haka balang kakam jongi kalong. Mentah. Ban yo smeu ya kata kasur kap ong yo Elijah. Kile mi nang ne. Lek pensle yo hasil usim Syria. Kabalik noe. Kabasang sa dublay ubala jid kajai beriu Israel ong yo Elijah lek ya kaban pensle yo usim Syria. Para bengit. Gibaro kepadon hang ne. Gidon ke kamram ke basyarkai. Ubrela pelai siliang yagi. Nakatu ka culture ke bagidon kumtu. Ulapan bahasusu yaka. Badya ke bam yoi mentala yui tikena bau belai. Wid kerpang yang abad yapi. Yang iklet yakani ke baklet Elijah. Ya ngi ya ke eryong ya ya jumai ya ke ding bakene ka satang la lu Elijah mele ayu tami as ngau sirke ya le lada ka culture jongi ka telot thadu kata-kata ka balang kalapan khranja ka kembang ilong mentah. Yin ya kata, giting ya ki eryong, giting ya ketu jumai, giting saya keding. Kadang ko po boleh kuah ay nga bajepi. Ublay yo iya pi yang kumdo. Parano saray. Ki paranong song snong ke badon ke jingkel kle. Idon akasaw kesian. Kan mau baka culture ke jongi. Kababataw ublay. Kay kababaha. Kababaha. Kadi kanu kabab ra ya keburam jo kejait beriu. Katakan ra ya keburam kejong. Ublay ba kumno bagaimana? Ublay ba isi ya kejait beriu kejong ni. Ublay ba it pelai pi baca.
Kat neu bleu rale igi ginting mo ya kita ki yong ergin. Ginting mo ya kita ki jumai. Ginting mo ya kita keding ke bad bamdo jagi. La seng ya ke nongrem jogi halor ke jingi. Ka jingi kalong kum ka la da pidam ya ka hang ni. Kan mau ka sepralut ka tu ka bakal ka de ka ka yaj suki jai. Ka jingi blai kam ju kerki. Hakmat jong ka sa ong ka jingi blai. Kala sya halor lom kalberi de ka banda jong pi. U Jisu la kayo akapor ka jingsen sya ka basir ke ka baro. U blai la pha ayu se ka pertai. Baum long kata ka jingi ka ka batrei suki jai. Piden nang ne. Kan sepen flood lut ja ka ni ka thain baro ka we het in asne blaisem. Nama kam ju song thai ka jingi ban wan jaka. Bantut kam ju kiu sejrong setai ko. Ka wad ya ka jaka. Ka lenti jong ka ba ka pertai kam tip kum no ka yai. Nela tua ka pertai. Ka diru ka lip. Ujumai ru umla batre ka me ke eryong te hakmat jong ka Kam don dor. Para bengit bi ublai udon kam yang ngah baca pi bau yo i ngi ko kejai ben rio. Yo i ki yeng ki sem ke jong i. Dan na pedeng jong pi ka de jan mit ke bawan ka de Jingiaseng. Ke bau ble yo i ka yeng ke jong pi. We i ya ka long renjeng ke jong pi, ya ka snong ka thau ka ba pi em, ba ka yi ka rai ka ba pi don, ka hima ka ba pi don, ba ka jela barok ku we ble yo i ya ga pra. Ula i janga hadu kata-kata. Bad marwe ngabla balle ye. Udah hem eli jau uhabu yeng marwe. Ukunjo. Apa berkat ya kejahit benrio. Ya. Ilang kum Elijah. Ban ong pensle ya Elisha. Nama mela telot pelat ko Elijah. Kinong yalam jong kabalang bangi ke balarang bak. Yo ka perthe ke yo i bakabalang bagi yalam ya ka menta. Yo ngiklet ka nin jong ka. Kinong rim jong ka. Yo ka lasai yo ka ka perthe ke badan. Don ki Elijah. Ki balapan kup boru blai. Ki jing ki kendo. Iran dien baru beliau kilek penslek dawai pan. Para bagi kejing sengau sedkei kejonga. Ya bagi pai ba. Yang ilai penslek yo sim Syria. Yang iklet ya ki parajio kejonga. Ki paradok persnam. Yo i ke bana satai so jengai. Ublai senia ki Israel kata. Banyada ki Israel ban sle hasil ban usim ban klang banyada ki Israel sngau le rai. Adong jait benriu kasi penal. Yo trep kala telot. Balang kala telot. Sejar ke kadak sesari ke latron. Pun pa ublei yang i pan ong barra usim Israel berjadai pi. Syria. Kata ke kubor ya pi. Yanugin wanra berjadai lagi. Sanugin pai. Elijah ublei i Wah, para bengit baka balang kan let da unong Syria banjada ini. Banjada ya ko hok jong pi bat jonga. La ai ya ki ikhtiar pi paharanga. Yo ble yo i bangim don kata ke jing ngau kit kia ke dai breu lu jong. Yo ble wang. Jiet
es Elijah jet yau tai ban yada jepi ke balang kal ayada ingi kan ni ke political system kala ai ingi ya kalat ke babatam ban yada yalade dalade dekat ke sistem ke badan benda gin pelan oi kata ke bor ke jauh boleh pala ai ingi ke para bengai kordit jaga jai bendrio ke bagi nong ya lam jongka kordit jaga yeng ke yo I ke kemi ke pa thamla bana bahar ke yeng ban ya thu ya ka jingba bakalat kumnu ban job ya ka jing ka jing em haka po jong ne ma ya po jong es Blay yo I eli jao yo I kom yo I ni em ya pi pat ya nga ke jam ta dau yo I to kala ka bot I ayom song pengat in wan tang lada Blay Ukraine ban ki jubah go ka jai benriu go ka balang hari kasi jantia pios ngeu de em ka sur ka doble go ki kemi ki pa ki yin ki sem ka jongi ha ka jing tre ka jing ta ka jong Blay Ukraine mata ka phang pedeng jo ka yes lak la ha ka kom sign perkhat sign jing bot ki khase ki ong yang rang ba ubrio ap jutang Blay Ukraine ngien jubab ne em ya Blay gapule ha ke dikisgi ya ka jing iem ko jong Mahatma Gandhi ya ka bala tho do Stanley Jones paralok American missionary paralok jong Mahatma Gandhi hakawin ki interview about late John Stanley Jones yaw Mahatma Gandhi ha ka Saint Stephen College ha Delhi adon appointment ukanli Stanley Jones yaw Mahatma Gandhi what are the principles that give you the power to fight for India's independence. Ke kita ginong rem, ke jing persat mensim ayumeyo banjale ya ke independence ke India da katakan non-violence means satyagraha. Ong Mahatma Gandhi lightly ke persat mensim the hidden power that empower me to fight for India's independence. Leo Tolstoy's writing, Russian writers, unto the last. Pule kakot. Pitip pikibala pule jo pitip unto the last. Kabar wang. The Sermon on the Mount. Kaji itu kena halorulum san riu nyau the gospel ke jong Matthias. That is the constitution of God's kingdom. Kade keriti jong kahima ke jong Blay han he perteo matemakan. And the last Bhagavad Gita, the moral instruction. Para bagi ka hidden power ye pi badanga. Radakan niam jonga kamla ban ai ya ka good morality yanga. That is a fake religion. Radakan niam ke bangadon kanong isi yo para brio. Ke ka babha ka definition jo ka babha. The common good. Good for everyone.
mla ban le absolute good, the common good. If the majority subscribes to the concept, ada kata kejing ajimut ke majority ke pediang dia kata ke dia ke bebah. Nama kata ke dia ke bor. Dan baile persya mau ka bario ke bor ban rule ni kita ke majority. Ada mahkamah kan he would define good. Hak tak philosophy jo. Kamlah dei para baget age akre klimat. Ganai ke ji tho khana kong ublai ukren. Pinjubab kumno jo. Ada mahkamah kan di ujubab. The gospel umataya sanruya, one of the principles that empower me to fight for India's independence without bloodshed. Claim the misna. Oh, Mahatma Gandhi. Kajing Lord kabashisha. The strength of the morality. Kajing bah. Mi na phi bat nanga. About try jisuwa. Kajing jem not. Kajing long snorin. Kalawan ban ai kajing im. Ban ai lut ru. Ya kajing im. Sha shitong. Bat siap ting. Kipara begitu. Yang ilong kum Elijah. Gilay pai nang ni ong try. Ayu yume. Pamelekren nakabenta. Jonga ku benta tong kejai beri ku konse. Kabau blay ulah ai bor di nakum ni. Ndo wai syem sim ong. Iya le kadok bat mensim. Menta i la shibit shon. Kata kata kepercayaan ke mengiam. Deng donu jisua. Ngayo i ya ke jingale ke jopi. Wajale marway ong utrai. Dan yale marway ong. Dan dia kejahit benriu kepala suspa ke jauh utrai. Pinjat. Bakari ke jauhi. Kading pernah kan ong. Suffering with humanity. Kajing siya sitong baka disngore. Kalong kalat. Pan ay kajing lai Lord. Kabasi siya ulen kut kuigi. Nakabanda ka buram. Kajong Jesus Christ.